Hualngo le atu CB kong khi nan theih viar ko lai nain online ah anmah Hualngo kong, Hualngo upa pawl Mizo holh in an meeting nak hi ka ngaih ve le dih, a dih ti si lo, online an thlah khawh zat khi cu. Hualngo i Pu Puite khi Tahan i Rihpan Tessa kan ti i, a nau kannih nak upa deuh Puite khi a hlanah Katama si. An inn cu Tahan i Kalemyo Branch i hmai, Tahan i Pu Enok inn khat lei khi si i, annih chung khi nan von theih lawlawnak ah cathiam chung miza an si, upat awk tlakmi chungkhar an si, a pa i piang thu la si. A kong kha tampi kha chim kai timmi cu si lo nain, Tahan mi ka si tikah khin ṭha tein ka theihmi si, Pu Puite khi paza ngaite si. Tu a dothlennak zongah tampi thazaang kan petu si, khatlei kap ah zaangfak ngai zong a si a dirhmun khi. Atu an buainak khi cu nannih nih cun nan theih ko i keimah nakin si nan keimah ka hmuh ve ning ahcun si. Annih Hualngo pawl, Hualngo kan unau hna cu a tawinak cun kannih Mizo kan va timi ah khin van chia ko sih law. Kanmah CC lei ah, CNA ah ai ṭuaimi an si tikah, an issue khi a ol lo ngaimi pakhat cu a si i, asinain tu i Pu Thang chim bantuk khin anmah Hualngo ṭha te an kilveng khi tlukin drug he vei he Mizoram ca zongah rian an ṭuan i bawngdar ah, hika cun ra hlah uh ti an ti lengmang lio ah khin cun hi tluk i ral doh a herh lio i, kan unau cheukhat nih Falam myone chung pe a si hei ti hrawng i va ti lengmang khi cu hmailei i sum khawh lo i an bia ning ah khin cun meithal hna puak ṭihnung ngai si. Asinain Mizo kan unau hi cu kannih Laimi nak, a Laimi van ti tik Laimi cio cu kan si ko nain kannih Hakha peng Thantlang peng lio nak cun an lung deuh zong a van sau, tlawmngaihnak zong an nei, an lung a sau i, thlacam piak ngaingai zong an hau i, atu an dirhmun ah khin cun Hualngo kan unau pawl khi an hmun ah kan um lo, an bia va ngaih tikah cun khatlei khatlei in ka ngai ko, khatlei pawl zong ka ngai ko i, ṭanh si loin, pastor pakhat kan sinak zongin hihi khoika lei deuh dah tlawmpal te an von i palh deuhnak ti khi cu a lang ko i. Cucaah cun Mizo kan unau, Hualngo pawl kan unau Pu Puite le Hualngo kan unau pawl khi zaangfak ngai an si i, khikhi tu hnu hmailei ah meithal hna hman cu an duh bak lo nain an meeting tete ka von ngaih ah khin cun cheukhat nih khin cun hman hman khi a hau cang ko maw ti tiang hnak khi a phak tikah atu Pu Ṭial Nin Thang chimmi kha a hmaan ngaingai i CDF kan dir kan ti le, CDF kan dir le, CDF cu Chinland Defense Force ti si ṭhiamṭhiam si ko le, ka dang kan panh ṭung lo cu, tangka cu kan lak ṭhiamṭhiam, hi tluk i bawmh in hau lio ah ti kha a chim duhmi Pu Thang ka si. Ruah ding tampi um cu, cunih a fiantermi cu CNA kan ralkap ṭhiamṭhiam hi rawl ṭam ti hal in ral a dohmi, bawmh awk an tlakmi si timi kha a chim duhmi ka van fian ning si. Zei si hmanah kan unau hna zong an ṭha ko lai, zei em um lai lo ti te kha, kan unau hna kap hnih boruak ah khin ka von i chap duhmi si. Pu John, kai lawm, caan na ka pek kha vial. Siseh, a si ahcun te khikhi hmunram va chuh bantuk a cang cu mu. Khikhi CNDF nih an tuah awk si, a si maw si lo timi kha khek lawlaw nangmah na hmun in van chim ko law, tahchunnak van la ve u si law, Hakha khi tu khin la u si law. Hakha CDF nih khin Senthang CDF hna khi, zei ka ti la, hmunram chuh bantukin Thantlang la u si law, kanmah Thantlang CDF hna zong nih khin Zophei CDF hna kha hmunram va chuh khi ti bantuk khin atu an cawlcangh ning bantuk hmanthlak khi cu, khi ti bantuk khin a cang dih ding bantuk khi kan lo cang cu maw, Chinram ai chut dih ding bantuk kan si cang i, khakha CNDF nih khin atu Hualngo ram cu tu khi an va nor hna, va chuh hna bantuk si caah khan CNDF nih hihi an ti awk a si ko ti khin maw na hmuh maw? Hi cu an palh bak ko tin dah na hmuh timi kha fiang thlang lo lo in tawinak te va kan chim ta law. Si, zei si hmanah a chung thilri kan theih lomi um sual zongah online biachim kan si, pastor zong kan si, na ka hal caah. Si e, khika khi kanmah nih kan lak ti phun i uk i timhmi boruak kan neihmi uar ah hi a ṭha lo ngai i, a herhnak paoh ahcun raltuk cu dothlennak a sullam kan i timhmi ai khah ko caah ai bawm ding kan si. Tu cu dothlennak kan dih hlan hlan in kan peng le kan tlang kan myone hei ti phunphai i, zei kan ti hnga, Lai lei parathlei kan lo rawh le a poi ngaingai hi, hi cu parathlei caan cu a si deuh rih lo ngai nan kan dothlen boruak ah. Atu Zomi kan unau hna hi cu kannih kan Laimi pumpi Chinmi caah ral kan tuk lio ah anmah Zomi caah dothlennak hlanpi in Manipur khi Zomi zong hi Manipur nan theih ko cu ta, ai awtmi si ko hi tu tiang zong kha. Cucaah cun kan unau hna zong hi an lung a fim kho bak lo hi ti usih law, anmah nih fim lo man kan chiah ve hnga. A tawinak sim cun kannih CNA nih kan i timhmi cu a Falam e, Hakha e, Mizo e, a Tahan e kan ti lo, kan Chin Hill pumpi kha kan parathleinak ah kan chiahmi si lio ah khan cheukhat kan unaupi kha cu kanmah myone hei ti hrawnghrang a tuah, zei kan ti hnga, rak lut hlah u hei ti maw, a phunphun khi khat le khat le kan nei hi pawl tete zong khi zeitin dah kan dothlennak i hnawmtam pakhat tiah ka hei chiah i na ka hal duhmi ka von lut colh ko lai i, si e, Hualngo ram hna cu Falam myone cu a va si ko lai, a si ko ve. Cun nei ngai tampi ka chim kai ti maw nan theih viar ko le. Na thau sit upadi ti te hna kha cu an phiat viar cang, minmah zong in chimmi kha si ko le. Na thau sit upadi hna kha cu kan duh ahcun ral dothlennak zong a hau lai, kan duh lo ca kha kha sirsan ding zong um lo i a fiang komi si kanmah mihrut hmanh nih kan theih i. Cucaah anmah Hualngo ram he hmunkhat ah Falam myone chung an si hmanh ah CNLD na ti maw? Aw, CNDF he rian a ṭuanṭi kho lomi, policy ai khat lomi ti kha a fiang ko caah khan kan dothlennak a thian hlan, meithal an i put hlan ah hin cun pakhat le pakhat i upat sala hi kan va ti ahcun hmailei kan ram a ṭhat tikah caan nih bia chim te la tu cu annih he Falam myone chung ummi si hmanh hna selaw, annih hi CC lei ah, CNA lei ah rianṭuanmi an si tikah ti khi cu ngakchia zong nih fian viar si ko i, a cu lio hi ti romro i thil an va timi hi cu khat lei ah Hualngo ram upa anmah ralkap si loin Yami a phah Hualngo upa pawl nih biatak tein meeting an neihmi ka van ngaih tikah hin cun voi tampi an va ṭhawl, ra ti lo an ti lengmang ko i, anmah chimmi kan hmu lo, an chimmi bak kha si, ka chirhchanmi kha. Khati si ko ah khan cun u le nau kan si tikah khika i va luh le vai sawh len kha thil timi cu ka ti ti hlah ti i a va sawh lengmang kha an lo ngai i, cucaah cun i sum kho deuh hna selaw. Khi vialte khi a caan tikah, ram a ṭhat tik maw, dothlennak kan lim tikah cun Pathian nih hin kan duh lo zongah khua khan lai i, cutikah atu kan chimmi vialte dih khin lai a rel te ko lai ti khi cu tim zong a hau lo, a langmi si, cucu thazaang kan i pek lengmangmi si. Cu lo popo kha cu a zeihmanh an kan hruai khawhnak ding le zeimaw bochan awk ding khin um lo cu, kha vial si ko seh. Si, ṭha tuk, ṭha tuk.